Өтөгүннән күндү караачыбыт эге ашыктар берине сахатил бинитер карат онна бу кемге бүгүн бигеме эхеха самы тухалах оны интерехене билдер астан көдөрөп бит окурду бүгүн бигеха мафа онна Сергей Расторгуев тараторна саха сударсына циркетен артыга Роман Романов ожитекелле Роман өтөгүнүнөн Роман бигеңер бүтүндан кеп кире яха мактанабын онна тонже хагалык бүтүндөн караачыбыт эгер кепсиякка билиң бигенеге тугастан көдөрөп бит. Ага билиң биги китайский блюдо стыбыт. Стрелки чеснока с мясом. Да. А то короче, бит того, о, бэхэт, кытай ахана стартлы ди бұлақтарна, Рома әмбэн пекинге верна жіптін, де? Дебан, зағалыяққа, оныттон жоғыл туғынан бірін сезілгі бісті жаппыд. Ол күдді бастатан туран туғына бітсі? Бастатан туран соус бұтын оңыра бұд. Тәп, онтон бұллағына бұт оқ бұтын бұйық бұд. Стрелки чеснока. Мен төл бактилада бактахан бийди стукал. Та бартын тутан баран мандык. Аңар да хек бит не? Ага. Отян бу соус оңра турак кемге бамин бу хатурам яажу. Ага. Ага. Так, антон эппитин бам баран мат. Антон жарил бу бит. Бана бартын жарилам бу харан кирим барам. Ти. Жанан көрөшө бит эге билинде ким блокнотта блокнотун, кимде тарайтта тарайтын, кумага дийин баранын булабыт. Уан де баранын форнан кирим барам. Бу аспытын Bu mana kimi nak tarik ini? Strelki cisnaka. Ya. Bu mana jam berapa ni hege? Kan ni tim berhabut. Mana mana 200 cm kurduk bahan. 200 cm. Iya, lebih nyekal tu orang berharap tu. Bila hege mana ulam berangan ke bilik. Mana hal. Heb, antena sos kaje tuh nak ada ulari. Sos part bu sahur, berastoy, soyui sos, krahmal, u 200 миллилитр. Он на бу малайсян ден китайский приправа бар. Мана баска тутталлар, ше бамны китайский тоф бер амтан. Отан Роман бу мана кытай ахын астыргар тоо ханатна хвастыр. Ямы хубы кытай гүвен бар бүккар ол не таскылдан кабис битин ду, эбетер ол кытай гүн ахта жагын ду. Биришене тоо хазыр. Ага, кытайга он хаспар бардагам ди. Аны улана китайский тоқа. Бу мен кытайга тагып ки. Ашап ага. Столовый голлан би хаманды кастар. Ас ага астан берелер ди. Аны хан хан калин хаяммын. Үлели калам бараммын. Ол тоқпын колледжи битерем бараммын. Каламмен ахтаммын астан уже по выходным и настанатив. Онно агыс солуу эверем бидем. Олихин Олох кытай ахын рыка билүүбүн без столовый ложка соевый кутал. Отон Рома, же ол Пекинге барар кемнин төңнүйөккө. Ол кемтен ото ыраттага же ол кем астага же барапыта ыраттага же. Мана хоттон же аан бастан эң кайда хонно сүймердехеңе тий бикине. Кеме жегендүк бар диебите тогоону талбыккыны. Бидде ийем тиен келде онна кастинг болар е цирковой гаете онна кытай гүйүрүнө барыктым багаранда жете а багарыбын жетим барды бут кастингге астым онна кытайга айрени айнаты тогуз аст бар болдум онна анарда 10 мүн толду да тогуз бар болду то хобур инде кастага хобур олар же желериттен ийин барбак болат деп эң хобур тогондук эмискөндүк өлүгөдө хөбүлөгөн кесип экен Мен мұлағына циркаға мұны акробат болықпын бар әрдім. Ә, ұрыт ұрқ көттен де. Оны қайда қара оны күрдік болу оны акробат. Білігер қамын, шпагат тақ түйәлдер болаған ден. Өверіне барығын ден барын бардағам де. Қытайға ден. Ос қолағатыр өтін барды дөнді күруғы оқи? Күружоқтарға ен, жеватағым. Бәм Убайбын көрән, бірге тәрәуіт убайбын көрән мен, кенде хатыр ета. Елігі яқаған, шпагат. Оны өтіктен қайыбын. Өтіктен мен жарықтанан. Оттан тұқ тек қайы. Адыра оға асқар өлі баға ғана келен қалды. Аха. Түйеден бастығы группалар балылар ета. Хүрбі. Аха, оны өже хақылы көрсетен, өже өйеретелдер, бұманына бар, оны қынағып. Кытайды манны кепсетаға түйінден. Ол ең наға ғарға патақ бұд Кытай тоғы. Атақ бұл Кытай кухынетігер бастан тиен баран тоғы құлысыда. Үрғын ауысты. Бәнді дұнағын астығын, ақтағын, жаңғын ақтағын,
Тэв бастыга хыллар генник тох болар. Доктор гоо тастар гыни нахтар боллан ятынна. Он жүгүстүк. Бир үгүстүк. Ага. Бу улуу муктар олох дисциплинен дүр олус кара нахтар ден, он ол хастар ден олох түн койуп кабы жактыктар нептен. Чакчондук төбө тер хен оскола оскола гыды жактан эркек. А чакчы оннук хастар да эрдеттен жарыктанан хагалан кеха койуп кабы жактан эрти бит. Onunla disiplinlerin ötünden yemeye şöyle görüldülerdi. Önce üst grupa biterdi. Kıtay Skola'dan. Üleliği cevap. Barı cirka varlar. Barı cirka vardı. Otunca, kelen baran hem bir tün ol yöremi programı adına nüyometer kötür hece bulaktı. Devletler beyat mandık olak tuğra tokku dangi ile doğu kredilerin emeye. Kıtay Ski mandık nüyometer dağ kalabit. Onunla bulağına hakalı костюм, музыка, әбен берілдер, хореография хақылды, очоуна хақылды бұрды құларен халы. Ари математика ғана ғос бақар. Бұл мәткәбітің атақына бұтыру ма халыды? Мәткәбітің ұлағына бұл мәнна бұтауы. Жан нұғын өттен қас оғы болуын өрем өкеде? Сүрбә. Бір группа сүрбә о. Қат бүйде Artis berarti tuh orang kisahnya nendah puluh tah. Nuh kau berarti ini tah nih minhal. Bila kian jaga tak kian kau berarti belok yang bila hanya kata kata orang ni belam ni nengin dia belok kostum ini ketin. Bila jangkulor juga betul dia. Untuk kan tuan orang mana bila kita kamaran tu jadi hal terberat tahu tak kian jadi hampir tuh orang jadi kimi aku ingat ni do kim tengkar do hari do manier utang tu tu nang. Это представление было не на жонглер дугун. Жонглирование было на агаях мяшинам барахтахаманы хайыр. Разминка курдук болар бәді. Онна бен разогрев курдук барар. Онна онну же уже белемнене тураган. Отон түрген болуға сөйдіңіздер жонглер болады дәнәділер. Оны көтен төйвіләген. Төйвіләген мәнік ұқсалақ төбетер тұр мәнік көйтүрлі бәтәк түтігенне көтіп әңген түргенлік мәнік атын Kayıs kanı bulak sana ne? Onduk bar da. Onduk bar. Tühen istana havan ılık bin hep. Onduklar elbak bulduk. Natan elbakta olurlar. Ano jangirone ulana öldü hareki hatır diyen batak. Lübo ki jarıktanan baran uja öldü hak bulun. Tühe ör jarıktan anı kabartın. Hatan jangir tuk gen. Onu bara gel hatır bulan bar bütün de. Hata bat etin de. Hata bat etin. Anar adak diye min uja jangirone min. Ne bittiyen min talamın jarıktan. Ben bir yakab stüdyotir. Dağlıka var hata. Kukunya hajan tuh helbak terjang keluar dah cingin. Asas tim ini nara zminka gur dek jertan aja. Baru tuh tangke hati ini nara bas tanah. Nara tuh kedua yang kau tanbo. Min bo ikut aja halakan berharap. Aksan nak pulu bil dah halakan berharap berharap tak puna bil mana pisin berharap tu turun belaje. Dan itu us dah halakan berharap tak kedua mana kau dah cinta. Hei Allah. Tuar tanda kau tak puna mihak Allah. Hebilikin tuh juga yang kuduk. Itu kuduk je biar dia dapat bukan jangan bukan dapat. Air kita ni kita barang kan, kan syarat kendaraan barang asam orang kerja bulan je. Ja. Ja, wanita tuan Roman bayar tuan kuchnya tuh hebat dah jangan. Kuchnya agak yang dah jauh. Kan gini master. Bukan noy dan kastacam. Tuh astaga nama ya. Kerjanya ni kerja mana nak tangan tu? Kerjanya bukan apa, biasanya mana min, hakali astir astir, dan bukan tu juga bukan apa mana kita esok astir astir. Aha. Bu ketua sekolah tu beri mungkin harap ada lagi mana nak mana tu hari biar kita jarak tanah tak kena bu ulah kau duduk pada kalar dia, tu hari ulu tu sportsman nari yang kita kira interview rendah tak kader. Bego has pun suka kurdu kata, nara mana jarak tanah tak kabit dia. Yang kau berani kata hebat lah. Orang has dia nunda himbir barat itu, ya betul cakce barat itu jarak kahar. Jarak kahar itu tak kerat ukur atau harus bolu di mana sahaja waktu tu kan, MC mapin. Ah, cuy, sebentar has pun tera, конечно garahan itu, pasti ke sebentar ke. Ja, juga garahan itu. Atau nanti marin epitim kurdu. Бәбет аспытын ақтары дейін, береске бітейін, жарқой бұтын сақалы емеймі дейін. Оны құқ бұлдаға де. Оны ұттан жонғын ақтан ғырақын ауыз болады бастығылдыр. Оны ұттан кәлін үйренен,
şöyle bir bayatık çarıktanan hebirden. Yemin ki ben marmut ondan salgı. Salgı ulağına... Sehne de bir ekte. Bu mandı kurduk razmiyen daha onur oldu. Hem bir tane kreos kotajen hem bir tane bulaydı. Tüne anlarda sol cirka türüklerinden aracılıktan hacı bakı hem bir predmetleri veret yakıt. Yöreten. Bir ulağın onunla Петр Николаевич Калачев, Уштолбет, Тулка, Сахалы Толга, Нучалы Толга, Математика. Ну, верит это. Она была на неделя, суббота, среда, суббота, общеобразовательный урок, тен, волач. Кюнюбы общеобразовательный. А так, понедельник, вторник, ну, тух, кюнергия была на джарк. Кюнергия на арда. Şakçıda otan mehlak var, atın da dost kovatın var. Otan cehir bir rehi verine gidiyor. Oluk beyağıdır hacı bu kıttu. Öbeter Kıtay Türkavoy oskolatın ustu çözünen kıtayı gidiyor. Görmeye çalışan bir kıttu. Onunla Ulaxan Bayım şkola Kıtaydılar. Nurgan Bak Kıtay verinler. Türkavoy da bastan. Ondan уже uşayistler, художниктер, ünküyütler, inkelbitler. Bihi Cirka bütün çarıktan arbetiger bu lağına Kıtay darıkta çarıktan açıbıd. Ondan kalin sayıda nolu skola bu tese ebi zalları tutan bihi tuspa inostranistler diyen tuspa mandık zalın mıkbıd. Bülük. Onu bu lağına raz omut sirtten Kanada'tan, Avustralya'tan, Amerika'tan en kalin çarıktan ar jandar emiye bağlara. Otoğul o 4 dolar kutu bilsere deyip tut. Bilsin. Bilge çarıktan apırlaydı. Çoğu iyi bayağı olaydı. Недавно Бельгияга баран Эмили ден Рут Бельгия жарыктан мыт акробатиканы. Кенеха ен бара жүппыт, кәндем менен, шөн бәді көсіптірі. Күріқтерге жүті хабар ағады цирк артистері? Күріқтеге цирковой фестиваль ден болар. Ағанна хүджатчы бұд бұлырын Венгрияға цирковой фестиваль оңын бұттара. Оны как раз оны гастролу жүппыт, оны күттіппыт. Қазақстанға, Испанияға барған жүппіт, күріқтәге күрдік. Дөртон, бұл циркі үйдетін бөз көтім талын бағарар оғылы бар бұлақтыры жәк, кенеге түгі жүгі деген? Бағылақ бұлақтырына бияқа тоқ барды циркаға. Цирковой студия бар, Серпантин ден атта. Оны кәлін запистан ұқтырын әп, сұрыптар ұқтырын әп, оны жарықтан ұқтырын әп. Өлі қамынас бияқы білген зумынан жарықтан абыд. Солының нөмірдер циркаға кәлінлер жарықтан алылар. Зумынан әсі тоқ жарықтар болалар. Хореографы күтті, художник нөмірі күтті. Құқытты бұл де жангулер болар дейін құлбұл шығаты жағылғыр бияқы. Жангулердан көрдіңде. Бұл мағатаханын, бұл мәннік аңардас бірағар өрімекке әбей туғынан жарықтан ақтағы бұл мәннік артыс. Хем бір еқатын, әбей маңан жарықтан әжақтағы, нар маңан әжақтағы ненетелері бұл үші? Бейхі ұланы, өпсайынан бейхі жарықты бұдар тұқтың стойка, еліге тұрағын, акробатика, хореография, Барыта ол акробатикаға, еліге тұрағыңа. Оны көрінір, бұл оғы жангированияға әпті бәрі өт. Бұл оғы ұлағына воздушының нөмірдінен әпі өт. Оны тұлғыттан көрінір, оңы құрыттан дұ, ұяғын өтіттан дұ, қаттан дұ. Тренердер бұл бәлірі бұхарылылар. Оны тұқтен, отын аға, оңы құрыттан жанрға ұғының ұқтақтар басыватттар. Білін әппідін бұманына сковородкаға жайрылы бұд. Араға аринады бұл ойнеға? Құрамадың құта бұд. Тәнен бір циркі нөмірі жән олға рас бұллады. Ән қобаран арда соғы жангүлер дүрірі ботақ бұллағанды. Жи? Жан атын өсі қандық нөмірдігі күртті әтчігіне? Бігі групповой нөмірдірді скакалка бар, шляпалы бұд, олықтар болан жангирование са шляпаны. Бәм нөмірім үйе боламыд
periodtar den nyeme dafit jan dironya. Manik biha barakahan botak manik allara teite. Хачел гастан алыбы. Хачел манды кулахан хачел ба. Оланна. Русский качели ден атаха. Аны манда каленмет. Басты группа, аны кез группа боламыт. Олатта боламыт колбан эти номер оңын бұппыт. Манда уже тетерен кален барам бұйт яшқа олады. Қағы үйе болан төрден стан алыбы. Бейл кейі әлбағы бағары болуқта. Номер тұрылуғар. Групповой номер бұйт. Анық жангирования ғайын. Олахан жангирование болу тұрданы, бір кейсіға қатты тұстаданы уже рисунак бары тағылылар. Ол енді жангирование ғарқан ауыз, бары бәу әйтін тұтылып. Бәйінің контролуғын тағаны үстаттыға тұрып, кейінің контролуғын тұрылады. Деген біхеге бұ әппек бұға тұрар кемегер көлгас, тұлгас тоқты бұл ғабар әқпіз, тоқты ол бүкентен қаяндаған әппекті дияғаден әріне әққа, оны біхегенден білге болып. Әсілгі өйті өкірінен әфірге аз чырттар, бігіттің жәбіл өдебітін салғы өттің әппілолоқ, әппіпі күрдің рекламы кәмігер қайуе бұста. Мені білігін бігі салғы тұғын әбді? Білігін бігі салғы стрелки чеснока құтауыз үнді жүгер. Тұғылағына стрелки чеснока тұрабия против вирусов ин тұғалақ Әйтіне оны құтамыра мені бұқ көйебіт. Бәл әйтен теханады бігеке әппетін туға батақ бітті. Туға батақ бітті. Соевый соус, 5 столовый ложка. 200 миллилитр у көп бұт. Малосянден приправа көп бұт. Крахмал. 1 столовый ложка. Ага, оны бітті. Не ғана бұт, оны соус бәлемі ұтымына тұн сахардан бейді пек болады? Әй, оны себе столовый ложка сахара. Самый хабар соус кәде бұл ханы туғалаға минитері барыта бұл мәнді әттәді. Екіз бүлді бұл тұқ болар? Екіз бүлді бұл тұлағына помидоры сейтсом ден болар. Нұллағына китайскарды сехумши чау дидан ден болар. Ана ме столовый бұдыр, категорияны әртақ бұтына. Олақ өбілян сирет бет, бары өбілян сирет аспыт ете болып, ата білін астық бет. Ағатын қатылап аппын, күнен маран помидорда ғымыты білеген біхеге әйеқа оңыран көрдір әбет. Помидору ұлақан кусочек күні бұға бет. Ағаты мәнді қылдыңды түйет күні де? Бастан мәнді қанандықта. Оның бұл мәнді түйет күні мәндіқ. Ұлам тегін әнде. Әмі әдір ұлқан мәті бәсті әлбақ болып бар ұлы? Мәнді мәнді әлін аңардан кәжет мәнді. Бастар ұлы. Жәр ұлматтың қаз бейді артыз бұл өпсі нөмелдерге кені ұлқан солталақ. Өтоқ кені қайдақ бар, кәңіртің бұл өләтжан да қалын, ара жәбір ол жәй спектакл бөтін білім нәтігіт. Ара кемері өләтжан қалар, жатуыр бір ішінен Бұ спектакілгі жаға қалына тұрыр, бір кейгет ой ұта барысты бұрысты күні мен олығы жаң қалым, күйін үтірер күйім қоқ деді, өтші оғады болады. Оңдық болады жа? Оны бігі тұқтар бұд, артистар бұд, универсалиндар. Бұжы кемірі қатыр түрігін оңдық жоңырон әп, лүмерді. Ол ең кейі бұлылылар. Оттан олық табылды баппылығына атын тұғынан ұлардан берек бүлінәп. Нөмеріне. Дағаны, түрігінен дағаны. Оның сразу барым ұнақты бұд. Оңнан тақсан көрдірі бұд. Өте бігіті циркалы қолы бігі өлдір бұдын аға өлі бұд. Қолмен циркалы жамын олық қайда түрігін болын, олық ханаттан туғыра шоу білімін әті бүтедіқтіна қаяндың өтейен көрі бұд. Ара бі түгенге мәнді болын, әпті олады мен астын-астын дәрі ұқсыпын тағын олар өкемер, әйімді мұн яқтыға тұрар. Оңды болады жаңа? Представление нені? Кәмегер. Кәмегер? Представление кәмегер ұжы тоқ болады. Ұжы олар еп бұд. Ұжы бәғар дүрі тоқ болады. Ұжы бәғар дүрі бар. Акробаттарға, мен білердінен воздушный дәрге, воздушный нөмірді. Опсойынан 15 жыл үләләм баран, пенсияға баран. Өжінен пенсионер боларын қасыл қалы? Мен пенсионер боларым 5 сыл қалы, 10 сылы елі әдім циркалы. Құрыл, атты бар олық?
Бес сынын үфетін сене тұрар. Әрәрі сағын тәңі үрі ма? Бұл сірбәет тәңі тұл. Жыла. Кеге қадар әмінлік ұмсығы тұлақ бағайы әйгер яқы қойып бұл әді цир көреді. Кені қадары жоңы бүріні бәләқтір. Арайын настырыйынты қоқ кәрләққына, қадда қынаңын. Жоғы тұқтан ұрып жата болып аты күрін. Қыртық төбен әлді Хорок күн не пабы ашып тіке, қадар табылды бат көрдік. Атына тағынан ұқықтағын елінде. Ондыққа қадақ болағаны? Қады бәйін настрой көлігіне? Артыс ондыққа бәлім болар, настройыне олып, как первый раз үлелер көрдік, имбир, үлелер тәқін. Түхі дұқам ой әйдер бұл, түхі дұғаны өйді әйдер бұл, төбірін өйді әйдер бұл. Үйірі әйдер тақ. Ағын бастан, де бұл үйірінің бүтін келен баран Так кыбыт түген күні дүйінді? Олық кірір дәмдіні. Циркаға, аңа циркаға. Цирка тұтылды өтігі. Жабыстыңа бар, жабыстыңа лоқ. Хүттің бағына бұл өте циркаға. Ол анна бігі бәлемнәбіт, күтәгі бір хылығы бәлемнәбіт немәт бүтін, тақсан көрдер бүппіт. Ол анна хамын бастыген тақсы бүтін. Жақаддағады ол түгіне дүгінді барытын олық. Ағылмаға түмедерділі өтір біле, біле той марбы кей құрдып, бірақты тұрар әттім, онына пақылығынан әрәдетін ген өтігін. Олық долғы үйір оғыт әді, онына тақсан үші бәді күлілі әпті. Он долғы әджар басты күлітін аян дебют тұлға. Тоны хембей қас бейді тақсын хембей долғы тұлғақ бұл әді? Хембей долғы тұлғақ. Қабырынлық долғы бат артысты мәнің бар қоға болуынан түн, күнді күлі өтші бөліс көтіне егеттен оғыла көте менлік циркі өтінің тірейді болықтарына, циркі артыға болықтарын, бағара болықтарын әйті көрді көттен де бүгінгі бұл ұруан кәнсәйттен әйгі үгіхі бәғатегер әрі еқітін, білі еқітін сәп оныттан оғы бәйті бағала ғары болықтақ. Екіз білуде біттер бүже бұл мені тұрбыдың күн бағыты бұд, онына бі сымыттар, де? Күтай ағыр нәр сахары тұтталдар, тұтталдарына бүйілдер. Бұл тұтталуы көшка сахар. Әр-әр түк күтай ағы ағы дейтшілерді? Ағы бұл әтші хору қастары. А так, в основном, шөй бәйінге есі бәрі. Шөй бәті күтір Куриный, великий. Любой дарит себе литр права там ланку тут. Куриный рыбу бака. Ланку янга. Пока тут дон соус под. Турер кемигер. Пусть мы это ловит. Она куток канада. Бейн отну хобрин бу цирка хобрин баранган салгу хобрин бестрен оладжа пенсия барабан дигинде. О, кенетан салгу тугунем дигинде. Пенсия бара бүн кәтәс пәппен. Дальше келелдейдім. Чөрдіңі дұлы белділер, акарабаттар. Онтан дальше атын үттүтінен цирка әргетер, атын үттүтінен руковы детел күрдік. Тоқ... Атын қайысқанын тағын. Атын қайысқанын. Кис очарат тұтылуықта. Артистер кәтәғі ғай жабыд. Қаған тұтылларын. Оны тұтылуынан аттан ұлыған зал, школа цирковой. Арылықтақ, онына ұлақан күллар, атам, слоннар ең кәлеттері. Аға жөйлі, тұнымдық слоннар ең ақайырына бұл сударысында циркаға бар болақтырын ұттан. Нөмер қабағына деген ел болды ағаш. Тоғыны мәлі қар күлларға түрелі ең бір ұстыда болады. Тап, ән қытай көріне әжен күлларға түрелі әңкіл бүлінді? Тұғынан өрінен Эти тохте манд. Пекинская утка. Ол нәчей. Лох. Тохте хай. Лох. Нұрғы жей. Хамы лох біле етіргілі. Меннегас ахам дейін. Меннегас ас. Бұған алам анды құттым да бұл? Ага, айын алам құдан кәбіз. Сен бір лох пекинның езі? Бейте, кетер еге бідім. Оның нұрғы ка білі бідім. Атак абышына тоқ білуін. Бұға білуін. Бұғарынан нар хейбін. Тох үйсен жоусы деген аспа. Өсі бейді? Кислинина, кисло-сладкам соусы деген бар болады. Жолуға мен бүлгір ағам алам, е? Бәйін бүйкөтіріп тәқасы көбе.
Би билгетер авиттер үхөбит. Адатан эжиддахпин. Анна ортоку убайым. Эн очокаралар аган. Мен каралар. Адаттарын эмет цирка абалдар да бидер нэг гаһ жалдар. Хо гат нэг гаһ жалдар. А тугуда бетен абай. Убайым буллагана уран ден компанияга үлендир, архитектор, реставрация буллар ине. Эжим буллагана Bu hatırı tahta üretimler pıta hanlık öyle ülaga ki iddim diye biten ben kestim. O da törepütlerin ki bu törepün alları. Kabur çok törepütler daha ki emiske cirkar tıha bulamakaran kadar ebedi. Törepütlerim mama milyonu fınaşımla. O üremit askolar, on biriz askolar öyle girdi. Teknişkinden. Bilgin pensiyat tahsı bu da. Kılcağız canları görür. Ретация кинге деп көрдү. Басты группалар көрөр булганды телевизорунан ем кадрлар танар. Аны сохоян улук мындыр бир шей көрөр. Ата мен тох тех представлениялар интернет мараде. Аны аны ша билем мен андык болуктун барымы жарыктан бун көрөт. Ем ул кинлер курду болуктун багыраган да ден. Аны ден уже кетейге жүрөм дамды кастинг ахам. Olar tabii ki kanalı bunu bakarak da hatta kurabı bence. Bastığı bir kinsi kız kolunu kurabı bakana. Hatta mı ayak kanalın bakarak gösterir bu halat. Hatta diye. Horoz algılıktan bakarak gösterir. Horoz da bu kanalı bakarak erin orta bu olurlar. Onu bir kere açıda bir tekrar. Sana teyme tabii ki kampanya bu Android'ka bunu iOS'ka yakınan sığırını Benimden daha bu da okudum ben nehege, mbika sahajın sihir nehege kaçırdan lan ben atılıp bir motor tururum onunla doydu, an doydu haber bunu gittim bir kanal bütün kargıya hoş görüyor kutun hep ben neyine o netiyenle ben nehege gittim beyağıt kanala gittim bir huriyen ilgi kırın sebe. Hep bolla bakılarsın mı? Sımıydı mannalan köhür yokka? Kutan kiri yakka bu. Nere? Masa ritin lan skavorot kaku tavit? Mən nuku tavit. Де? Тан помидор бутан, кетчуп. Эми мен не бүдүгө. О, жаары ланка ве помидор бутан. Эти помидор хага барды. Он туката каратык манды кактан ыган деле. Ча. Шем болла, билген сынып кетин лан. Өбүчөр танке дейк. Барыты. Барыты. Онтан соғып бүтін олабыт. Әне бұл күйе дейі өт қаратып. Мұны ғам күтін керек. Мұны әме бұл күйе өт. Мұны бұл күйе өт. Кәп ұста. Жүрі болла. Ne kurduk? Hacer bu, belen bu olar bu hata. Kim cana atak tepki ne barınca loğ? Önerekte gatta avdın diye. Si hong shi chao ti dan. Öden horum nugu tut, ne barın kurumu kuluk tahtı. Mine hittin yitiyarım tuh, cana atak tepki diyemi. Aha. Ehege aşıkları karavat, Romantan bilgin bir hece salgı, ühüz bülü dövete kilebit. Tugu bu harabit. Ühüz bülü dövete salat. Emiye kitayski. Да. Оны бир жакка токтуна да. Бир халланы эки орсу надо. А чеснок надо. Эки. Зубчик, онда соевый соус. Анда бу китайский лаоган ма ден приправа бар. Ох, кыдай дыту бат не иттим ох. Каяда приправа тна үчү дөйдөн хабатым. Жатна огурчу бутан хайда хана бути. Хайда бу жакта акпыты. А, бу ток кытыларым. Бирага бу кытыларым. Анда бу мандык батчалы Бұхабыт. Аңардатылы бұт мандыр. Ортутына. Ойна, жүлі ол әбе ғорсы бағыты әті кәлділі. Әті сушылар ең қол бағылар дейді, дебілін, тиерден ағылым берелерді. Оны мәне әтәлілер де, бәйетін дөйдетуғы шарттықы болуық атынды. Аха. Тоғыратын ақтыр туған оратынды. Қараты қатын болалылар, нәкмерді кетәскер жеті оғылла қаны астара атын атын болады жылар. Гастролға жан
Atın man emme manlık ki teşkil istirahatlar gahı bulaydı. Onu mi barıta tuh korat ayatın antanla bular. Onu tuh senen katay ulah ebbah provinsiyalah ki. Onu je barı bebelere mi tuspa atın atın bulaydı. Atın atın ağız bulaydı. Hoğur tonelik hürünnen kavuşa bahakı hegerin yıkılan kodokka en ki katay ağırıcı bir askıttan. Kinder tuhtarı tibbeti, bile ahülte tibbetu, minnige he tibbetu, soğuğa tibbetu, gı tibbet buları. En hana ağa komen amsayan körülge. Gavyadina tibbede ola. Yeah, aha, jan tuhtarı tibbete bulu. Kinder nasveyninin tuttan baharalılar, kursayan bularısın. Oğuz tuhtun kır batı bud, oğun? Bileyim, anlık uğurtalı bud, onna tuhtan bu. Biteye ogurtsu edin, ha? Aha, ogurtsu edin. En ne kadar buhtahtadı bari? Aha, bileyim, anlık olan battık bud. Kıtaydır beylere malı tuğuna alan hayaldır. Ve olus. İntriheni bir yüze bulan bir yerde. Ulihin bu tuğunan tıktır dukne olus. Bahana bıraktık aja. Bu anlık hayat aktarına antana şöy bolar. Bilin soğuz putun kıttık o bağdak putun ayı. Anna anlık karakos hoşik kanan. Aha da fayaq. Otur hana juga. Ya ögüs kiye tuğar aras. Urat bir ülkenin astırga köhelerdi. En kabur kanlık bir ülkeden ebeher ne mehnek parca ehliye kırgen ostu olgalata kütay bir ülkede var bu muhtak bula. Var bular ha. Onu tan sana yolga alivye hirendir gabil. Ya o hama tan kaya bağırı yolga tan benim mehnek par hama hürüm bir ülkede bulacak alivyeydi. Mantık abudun ona atara bud. Ya. Tal gibi ya katı okuru gari. Тох соевый соус. Пока мы натурдо, там где чеснок потом были мне ха. А то бы когда я блюдо это не останется горемки. Когда я блюдо это калембарамен, ахтамен, тохтарен кордон, когда баралларен, когда мен ингредиентарен была, а то бем хаям остан горем бидем. İnternetine kurar. Aha, mümkündür. Ben kol bilinen kıtay bülüdetin internetine kurar ama asla yatak kanalı doğuk dahin ona ödü vahap bülüdetin doğuk da bitir. Ay düğün ha. Kıtaydı kıtaydı hanırabın, ay düğün. Aha. Oli hen ırttan tepçe gittik elbette bulu. Aha. Yalan ırttan. Dahin cihir de baktı bitir. Kırdık incir. Aha. Onunla kayıqa. Mannık. Emek paragana kadar bulu. Paragana kadar bulu. Tak mantik apa nak lewat, mana mana ada niat ada. Cak cak bila kerja kita restoran ni kerja bila kudu pola. Dan sih ulangan mawar. Bos kan tu helba aku tak. Kau dulu kerja mana tuh tuh balik tu. Ulangan piris. Harapan mana tuh etin gudalar. Mana ikir as tak pola. Birikar bila arias ke gudalar. Mana yang en kud et kudu dulu lah. Bir loşka polda. Bir loşka polda. Tıya loşka duran turan oğustuğu cühünlüğün dağınılır iddi. Sana hapı belen bolla bağla hapıttı. Belen bolla. Hürmetten bilgin arahca bülülerbinin kutarken mikkerle bağla hapıttı. Oy olan nerek minyiges Hıt, daha çok dikkatler. Ben de benim akbar üstü tuğuk kutun bir yakın adı bağlağı. Bu kadar dağıttı. Karamel tibet o kadar dağıttı. Karamel de kuyup olu da. Karamel bu taçı muvattın. Barı olan kırı kattı. Canlı kuyup olu da. Aha. Onu bu matı kalıp ne mi? Sükür. Kalkıdan kalıp da kırı kattı. Sülüp. O Allah. Kıraşeli bilyeti yiyit. Hatta kuduk benimle. Bileyim bu. Televizyonuna kuhne bu. Ustucu et Allah. Nah, sudah berarti minyak sahannya tu asid nanti allah. Walau tuan kaya bahar kita itu tergelar beli bahan apa ini bayang. Kiner bihi kilepi bukan pernah. Kiner kaya anda kan ris lagi. Bihi mana mih bu ris bos puta. Oh tu bayang mih jahat ini mih bakti dihi bukan takut. Beli kan? Kilepor tu hi tu ihi tu. Rahane, kita yang hancur bulak pun ris dah. Anton rahalnya agak hidup bulak pun agak hidup dah. Jadi orang arah buka jalan tanya dakka, ulah kena lagi. Arah mana betul je kerja kiri file. Arah bilang ris kaya mana kena restoran lagi.
Bar evet. Kıtayga alan astarı vartın uğran kebiheliler. Yok. Onlar ergi arası dolahtar. Onu lüboytan alan. Ben ruhe bülüke bükünden. Zaten bir açığına ağın bastı gibi lüboytan alan kalırlar. Soğustarı mandık bukkuya. Bukkuyu muka da hep. Bu mandık çöpatı bukku var evde. Ona cam seher bulaktı. Ne? Ne şöyle? Allah en diğer günün tühre abran ne bana örebilir ki normal ne minik asla hakkı bakter diye. Et diğer ki minik asla kastı diye gelir diye. Ne kadar bakma yok ya. Bana en kulcu bana ne bak. Hala nasıl tabak bu? Eğer o tuhaf bir ben. Hala lan kulcu günün. Çakçılar ki minik asla kastı du. Ebeter ol bir kereng arda bir hürriyet cennet ellerdi. Min kere kere bir şey bari kastı. Ördüğüz. Olar da kereng arda hem bir minne kastı kastı da. El can otu mehne akbar bile ne diyele bahakara tağar bir drastik bu anlar minne kastıları bulu bulu dedi. Onu otu mehne bağır kirgir hatı bulgara buldu. Asla adımda diyen. Kız bile ödebit atın de Allah mani ezergeli sühüğünün attan birer kimden bulay? Sihumşı çal diyeden. Öde tüvütte. Mana bir yakası mırtta, pomidorda, onutan bebetin mi orbut soğuz tahtı. Ya, mana metin bu kuyur bulam gelistin kütere. Körür bir şey bağdı bu spot. Amcanından da anam, öste şöyle bu spot evet. Басты бүлөлөр кетен өз саатын бүлөлөр эмне билер булуктак? В основном мына маны астын астын. Маны билде ме тастачын. Аны салаты. Атаны брайник кара инде күн. Я. Бу маны ало аны. Хамы тон биги гаджи пут араман хамы этергадлы коронной. Bülülüte bu turat. Ağatın barı bağın hurum mukkut. Min tövbe olu batçağın zaten kilirlik. Bu oluq etergadlı ıygı bide kite kayan dağını buharas bıhılaq. Onu tutun cevabı rahi tağız tol bud ahan bireyini bir dertte çubu hata bud. Bakı bakı dayı. Kadar olursun. Amtana dağını. Atın bu amtana dağı olarak. Bugün bir kıtay omuk uvu omukuttan araz bülüyüttün amsayan kördübüd. Bu kudurttan yehge beyat emece beyat receptor hurnanır. Hayan dağını mandık astınarın unuttun rumu beyan ettin diye. Mantan kayıtına gittin gittin pandemiye kemer oluq. Hamay tuhalak astıyın. Стрелки чеснока смесок. Бу победе чеснока бак витаминнер онна эти вирустары дарыр. Онна бу ахы салат бит. Эмие улукту халак. Роматтан эге жагатыр өрү бүгүлдүк ара сомук аханан эге сандалыгат өрү толор булуктун ден баганабын. Этебин өттөн дигин дагана саңа бүлүлөр өттөн индикин керен эмие билгендерин денелек. Күндүк ашып манам беге ашыкта бери бүтүн түмүк түбүт бүгүн жүгө хегеттен күндөтө ара самогастарын амсаяңгы бегил бегитин унаттан чуга жоңутун өрүнө хөтөн көтө жоқтун хеп беге манам бери бүтүн түмүк түбүт аныгыз көрө билерге эми бегинни бирге боларын саңа ахы саңа бүлөрү эги беги бегини тара каяндагы бирге хөтөн торума күрөш бүтүгөр кытайды батчалба бүлөнү астамарын бүт көрсө хажири дек а цайтен